Niña de 1 año es abandonada a orillas de un río, pero Dios hizo un milagro. El sol apenas comenzaba a despertar sobre las tierras fértiles del sur de Veracruz. En el horizonte, el cielo se pintaba con pinceladas de naranja, rosa y azul claro, como si Dios estuviera creando el día con cuidado. El río Papaloapan, sereno y misterioso, se deslizaba entre los campos como una serpiente de plata que abrazaba el alma del pueblo. Aún era muy temprano. Los gallos cantaban a lo lejos. Las hojas de los árboles de mango aún goteaban el rocío de la madrugada, y los primeros sonidos del campo se confundían con el murmullo del agua. Nadie caminaba por los caminos de tierra todavía. Todo estaba en paz, hasta que se oyó el llanto. No era un llanto de hambre, ni de cólera. Era algo más profundo, un lamento desgarrado, como si el alma de un ángel se hubiese perdido en la tierra. Era suave, tembloroso, como si quien lloraba lo hiciera con miedo de no ser escuchado nunca. El sonido venía desde la orilla del río, donde la vegetación era más espesa y los juncos crecían altos como muros verdes. Allí, entre ramas caídas, piedras húmedas y hojas podridas, había un bulto, una cobija gris, raída, sucia, moviéndose apenas. Dentro de ella, una bebé. No tendría más de 1 año. Su piel morena contrastaba con lo pálido de sus labios. Tenía los pies descalzos, las mejillas húmedas por las lágrimas y unos ojos negros, abiertos como la noche. Ojos que no conocían ternura. Ojos que ya habían sido testigos de la indiferencia del mundo. Junto a ella, con la tinta corrida por la humedad y el dolor, un papel arrugado decía: «Perdóname». Se llama Esperanza. A unos 500 metros de ahí venía caminando Delfina Montiel, una mujer de casi 70 años, con el paso cansado, pero digno. Su piel tostada por el sol hablaba de décadas bajo el cielo del campo. Llevaba una blusa blanca bordada con flores de colores, una falda larga de manta y unas sandalias desgastadas. En su cabeza, un rebozo azul que había sido de su madre. Volvía del mercado, cargando una pequeña bolsa de manta donde llevaba lo justo: 2 naranjas, un bolillo duro, medio kilo de frijol negro y un poco de sal. Vivía sola. Desde que su esposo, don Julián, murió hacía 15 años, no había tenido más familia que sus gallinas, su fe y el eco de sus oraciones. Mientras cruzaba un pequeño sendero de piedra, detuvo el paso, y ese ruido, murmuró entornando los ojos. El llanto llegaba con claridad desde la ribera del río. El corazón le dio un vuelco. Sus pasos se aceleraron. Empujó ramas, se agachó con esfuerzo, y entonces la vio. El alma se le fue al suelo. «Virgen Sant», quiso decir, pero se detuvo. «No, Dios mío». Se arrodilló con dificultad. Tocó la cobija, estaba húmeda y fría. Abrió con cuidado y encontró a la bebé más frágil que había visto en su vida. Su primer impulso fue llorar, el segundo, abrazarla, y así lo hizo. La alzó con cuidado, la envolvió en su rebozo, la pegó a su pecho. Sintió cómo el cuerpecito temblaba, cómo el corazón de la niña palpitaba rápido, asustado, y en ese instante supo que Dios la había puesto allí, que no era casualidad, que esa niña venía del cielo. «Shh, ya pasó, mi chiquita», susurró con voz quebrada. «No estás sola, ya no más». La caminata hasta su casa fue lenta. Delfina no quería tropezar. Miraba a la niña como si fuera un milagro envuelto en trapos. Al llegar, encendió el fogón, calentó agua, preparó una pequeña tina con jabón neutro y le dio un baño. Le cantó mientras la lavaba y lloró con ella. Luego la secó con una toalla vieja, la envolvió en una manta limpia y le dio leche tibia en una tacita. La bebé no lloró más, solo la miraba, como si algo en Delfina le resultara familiar, como si supiera que esa mujer, aunque no era su madre, sí sería su refugio. Esa noche, cuando todo estuvo en calma, Delfina se arrodilló junto a la cama, el rostro hacia el cielo, los ojos llenos de lágrimas. «Señor, yo no tengo riquezas ni fuerza, pero sí tengo amor.
Si tú me la mandaste, yo la cuidaré. No entiendo por qué llegó, pero la recibo. Dame sabiduría y danos paz. A la mañana siguiente fue al registro civil del pueblo. Nadie había reportado una niña desaparecida, ni un aviso. Nadie la reclamaba. Era como si nunca hubiera existido. Entonces existe para mí, dijo Delfina, saliendo del edificio. Y se llamará, como dice la nota, Esperanza, porque eso fue lo que trajo. Porque en medio del abandono, en medio del silencio, Dios sembró esperanza en un corazón cansado, y sin que nadie lo supiera, en algún rincón del mercado de San Agustín, una mujer de nombre Soledad comenzaba a sentir el peso de un secreto que no podría callar por mucho más tiempo. Los días en San Agustín de las Flores comenzaban con los mismos sonidos desde hacía generaciones. El canto de los gallos, el rugir de las carretas sobre la tierra seca, el olor a pan recién hecho que escapaba de los hornos de adobe y el buenos días arrastrado de los vecinos madrugadores. Pero en la casa humilde de Delfina Montiel algo había cambiado. Donde antes solo se escuchaban oraciones y silencio, ahora se oía el golpeteo de piecitos inquietos, risas diminutas y palabras inventadas por una niña que comenzaba a descubrir el mundo con los ojos muy abiertos. Esperanza se adaptó a su nueva vida como si siempre hubiera vivido allí. Aprendió a sostener la cuchara, a lavarse las manos en la batea de cemento, a cuidar a las gallinas, a reír con las hojas que caían de los árboles. Dormía abrazada a una muñeca hecha de trapo viejo y botones desparejados, y cada vez que Delfina le acariciaba el cabello, cerraba los ojos con la paz de quien se sabe querida. Delfina, por su parte, volvió a sentir cosas que creía muertas: ternura, alegría, propósito. Ya no hablaba sola por las noches, ahora contaba cuentos. Ya no cocinaba a medias, ahora preparaba frijoles con hoja de aguacate, arroz caldoso y tortillas recién hechas. Aunque fuera poco, lo compartía con gusto. Y lo más importante, enseñaba a Esperanza a orar. Las gracias se dan primero, le decía cada vez que servía un plato, porque lo poco se vuelve mucho cuando lo recibes con gratitud. Gracias, Dios, murmuraba Esperanza con su vocecita, apenas entendiendo pero ya sintiendo. Los vecinos pronto se enteraron de la presencia de la niña. ¿Y esa criatura?, preguntaban algunos. ¿De dónde salió? ¿Será que es hija de un hijo escondido? Delfina no daba explicaciones. Llegó a mí como una respuesta, no como un problema, decía con firmeza. Con el paso de los meses, la mayoría aceptó la presencia de la niña. Algunos incluso comenzaron a encariñarse con ella. Le regalaban dulces, moños, sandalias, ropa usada. Esperanza se volvió parte del pueblo. Cada sábado, Delfina la llevaba al mercado de Tlacotalpan, la amarraba en su espalda con un rebozo floreado y caminaban juntas por los pasillos de tierra pisada y sombra improvisada. El mercado era una fiesta de olores, colores y voces. El chile seco, el queso fresco, el grito del carnicero, la risa de los niños, los cántaros de barro y los puestos de fruta que colgaban racimos de plátano y guayaba. Allí, entre todo ese ruido, una mujer callaba. Soledad Rivas, de unos 40 años, con la piel pálida de quien ya no duerme y la espalda encorvada por años de carga, trabajaba vendiendo nopales, tomates y calabazas, siempre con el mismo delantal azul deslavado, siempre con la cabeza cubierta por un pañuelo, siempre en silencio. Desde el primer día que vio a la niña en brazos de Delfina, supo. No necesitó mirar 2 veces. No necesitó preguntarse. Era su hija, la que había dejado a la orilla del río una madrugada sin luna, la que no había podido alimentar, la que dejó porque pensó que alguien más podría salvarla, alguien que no fuera ella. Soledad no hablaba, no lloraba en público, solo observaba. Veía cómo Delfina le acariciaba el cabello a Esperanza, cómo la niña reía, cómo aprendía a contar los frijoles, cómo se subía a los costales de arroz,
cómo le decía abuelita a quien no lo era, y en cada gesto el corazón de Soledad se apretaba un poco más. Una tarde, mientras ordenaba sus tomates, escuchó una voz suave a su espalda. «Buenas tardes, era Delfina». «Buenas», respondió Soledad sin girar del todo, intentando mantener la compostura. «La niña se llama Esperanza», dijo Delfina con un tono neutro. «La encontré junto al río». Soledad tragó saliva. La sangre le bajó a los pies, pero no respondió. Delfina la miró fijamente. Quiso decir algo más. Algo dentro de ella gritaba, pero se contuvo, dio media vuelta y se fue. Soledad quedó inmóvil. El sudor le corría por la nuca y por dentro el silencio se convirtió en grito. Esa noche, Delfina arropó a Esperanza y la besó en la frente. «Dios te puso en mi camino, mi niña, y mientras respire no te faltará amor». La niña se durmió en sus brazos y en otro rincón del pueblo una mujer lloró en su catre, mordiendo la sábana para no gritar, porque hay dolores que solo Dios escucha, y hay verdades que, aunque no se digan, viven esperando su momento para salir. La casa de Soledad Rivas era una sola pieza de concreto mal pintado, con un techo de lámina que crujía con el viento y filtraba el agua cuando llovía. El catre era duro, la cocina apenas una hornilla con una cazuela de barro. Todo olía a humedad, a soledad, a pasado estancado. Vivía detrás del mercado, donde el ruido y el bullicio del día se desvanecían al caer la noche, pero el silencio, lejos de traer descanso, traía memoria, y con ella la culpa. Cada noche, al apagar la vela, Soledad se acostaba mirando el techo y murmuraba con la voz rota: «Perdóname, Dios mío, perdóname». Pero Dios no respondía, o al menos eso creía ella. 6 años atrás, Soledad era apenas una joven mujer con las manos llenas de sueños y un corazón ingenuo. Había confiado en un hombre que la enamoró con promesas baratas. Cuando quedó embarazada, él desapareció como el humo. Pero lo peor no fue eso. Fue llegar a casa de su madre y escuchar el grito que aún le retumbaba en los oídos. «Fuera de mi casa, descarada, aquí no criamos bastardos». Soledad se fue esa noche, sin un peso, sin una cobija. Dormía en patios prestados, trabajaba pelando nopales, lavando ropa ajena. Dio a luz sola, con las uñas enterradas en una manta, mordiéndose el labio para no gritar, y por 1 año luchó con todo lo que tenía. Pero había días en que no había leche, ni pañales, ni pan. Solo ella, la bebé, y un mundo que no perdona a las mujeres pobres que fallan una vez. Una madrugada, con las manos temblorosas y el alma en ruinas, envolvió a su hija en una cobija, le dejó una nota y la llevó a la orilla del río. «Perdóname», le susurró. «No te estoy dejando por no amarte, sino por amarte tanto, que prefiero perderte, que verte morir conmigo». La dejó ahí y corrió, y desde entonces nunca volvió a dormir en paz. La primera vez que vio a Delfina en el mercado cargando a Esperanza, sintió que el mundo se le caía encima. Esa niña, su niña, estaba viva. Y no solo viva, estaba hermosa, sana, sonriente, con el cabello limpio y los ojos llenos de luz. Soledad se escondió detrás de su puesto y lloró como nunca antes. «Dios, me la devolviste, pero me quitaste el derecho de tocarla». Desde entonces, cada sábado la observaba, desde lejos, en silencio. Veía cómo la niña reía, cómo le decía abuela a Delfina, cómo contaba mangos con los dedos, cómo se le antojaban los dulces. Y en cada gesto, su corazón se apretaba más. No tenía valor para acercarse, no tenía palabras, solo tenía culpa. Una culpa que no la dejaba comer, ni dormir, ni mirarse al espejo. Un día, Esperanza se le quedó viendo. Fue apenas 1 segundo, pero Soledad sintió que su hija la reconocía, no con la mente, no con la lógica, con el alma. Fue entonces que supo que no podría seguir así mucho más, que el silencio la estaba matando, que la mentira tenía fecha de vencimiento, y esa fecha se acercaba.
porque por más que intentara seguir vendiendo nopales como si nada, por más que sonriera a los clientes o fingiera normalidad, el corazón de madre no se silencia para siempre. Y Dios, ese Dios que parecía haberla olvidado, empezaba a mover los hilos invisibles de un reencuentro inevitable. El mes de mayo llegó a San Agustín de las Flores con un calor seco que se metía en los huesos y hacía crujir los techos de lámina como si el cielo estuviera a punto de partirse. Las gallinas buscaban sombra bajo los mezquites, los perros dormitaban a media calle y los niños se mojaban los pies en los charcos que quedaban del riego. Pero en la casa de Delfina Montiel no era el calor lo que la inquietaba. La tos había regresado. Al principio era leve, como un carraspeo que venía y se iba, pero en cuestión de semanas se volvió más insistente. Luego llegó seca, cortándole el aire. Y finalmente, una mañana, mientras lavaba los trastes, sintió un sabor metálico en la boca. Escupió en el lavadero y vio sangre. Se quedó quieta. Miró la mancha roja en el agua con una mezcla de miedo y resignación. No necesitaba un médico para entender que algo dentro de ella ya no estaba bien. Ha de ser el humo, murmuró queriendo convencerse, o el polvo del maíz. Pero su corazón sabía la verdad. Aún así, no dejó de hacer sus labores. Con el cuerpo cansado, pero con el alma firme, seguía moliendo, barriendo, cocinando. La rutina no se detenía, y mucho menos ahora que tenía esperanza. Porque si algo le daba fuerza, era ver a esa niña reír, verla correr con los pollitos, leer palabras en voz alta desde su cuaderno viejo, peinar sus trenzas frente al espejo mientras cantaba canciones inventadas. Cada noche, después de acostarla, Delfina se sentaba en su mecedora junto al fogón y oraba en voz baja. Señor, yo no te pido años, ni salud perfecta. Solo te pido claridad. Si me vas a llevar pronto, dime qué debo hacer. No quiero que ella quede sola, no sin saber. Dame tiempo para prepararla, o llévame en paz cuando todo esté dicho. Una tarde, después de regresar del mercado, Delfina sintió que las piernas le fallaban. Se sentó en la piedra grande del patio y respiró con dificultad. Esperanza se acercó corriendo con una flor amarilla en la mano. Mira, abuela, es para ti. Delfina la tomó con una sonrisa débil, le acarició el cabello y le dijo, gracias, mi amor, esta flor me va a durar más que el tiempo. La niña no entendió, pero se sentó a su lado, en silencio, como si algo en el aire le hubiera hablado. Al día siguiente, Delfina fue al consultorio del pueblo. El médico, un joven amable pero directo, la examinó con seriedad. Escuchó su pecho, le preguntó por los síntomas y luego dijo, Doña Delfina, necesitamos hacerle unos estudios. Lo más pronto posible. Podría tratarse de algo serio en los pulmones. ¿Es grave?, preguntó sin temblar. No puedo decirlo con certeza, pero no debe esperar. Ella asintió en silencio. No preguntó más. Salió del consultorio sin lágrimas, pero con un nudo en el alma. En el camino de regreso, sus pasos la llevaron sin darse cuenta hasta la orilla del río. El mismo lugar donde 6 años atrás había encontrado a una bebé abandonada. Se sentó en una piedra como lo hizo aquel día y miró el agua correr. Aquí empezó todo, murmuró. Y aquí vengo a pedirte fuerzas otra vez, Señor. Guardó silencio. Las hojas se movían despacio sobre su cabeza. El agua susurraba oraciones que nadie más podía entender. Si esa mujer, la que la dejó, sigue viva, si está cerca, si en algún momento va a necesitar perdón, yo te pido que le des valor. No por ella, por esperanza. Ella merece saber la verdad, no una mentira bonita. Esa noche, Delfina sacó un cuaderno viejo de su baúl y escribió en la primera página, a quien encuentre estas palabras, si yo ya no estoy cuando ella pregunte, díganle que fue lo más hermoso que Dios me regaló, que llegó a mí sin sangre, pero se volvió mi sangre, que todo lo que tuve fue suyo. Luego cerró el cuaderno, besó la frente de la niña dormida y volvió a arrodillarse. Señor, sigo aquí.
aún tengo fe. Aunque tiemble por dentro, yo sé que tú no me sueltas. Porque cuando el cuerpo falla, cuando la salud se va, solo queda la fe. Y esa, si es verdadera, sostiene hasta lo imposible. 6 años habían pasado desde aquel amanecer en que Delfina Montiel encontró una bebé llorando a orillas del río. Desde entonces, su vida se llenó de nuevos sonidos, nuevas tareas y sobre todo, nuevo amor. La niña que una vez tembló envuelta en una cobija húmeda, ahora corría por los pasillos de la casa con las trenzas al viento, los pies descalzos y una energía que parecía venir del cielo. Esperanza tenía 6 años. Era delgada, con los ojos grandes y oscuros y una sonrisa que nacía fácil. Tenía la costumbre de observar todo con curiosidad, las grietas en las paredes, las nubes que cambiaban de forma, las palabras que no entendía. Su mente era despierta y su alma todavía inocente. Cada mañana Delfina la despertaba con una canción suave mientras le cepillaba el cabello. Arriba, mi amor. El sol ya te está buscando. La niña se estiraba como un gatito y respondía, ¿el sol me quiere? Claro que sí, decía Delfina. Igual que Dios. Esperanza no conocía otra realidad. Para ella, Delfina era todo. Madre, abuela, maestra, amiga. Su casa era pequeña, pero rica en olores. Café con canela, frijoles refritos, pan tostado, jabón de barra y flores de albahaca. Ahí el tiempo pasaba con dulzura. En el pueblo todos la conocían, la saludaban en la calle, le regalaban dulces, la invitaban a las fiestas escolares. Nadie hablaba ya de la niña del río. Se volvió simplemente la niña de Doña Delfina, la que repartía sonrisas y cantaba mientras caminaba. Pero a medida que crecía, también crecía en ella una pregunta muda. «Abuela», preguntó una tarde mientras bordaban, «¿tú me tuviste en tu panza?» Delfina se detuvo. Sintió como algo dentro de su pecho se apretaba. Sonrió con ternura. «No, mi amor, yo no te tuve en mi panza, pero sí en mi corazón. Y entonces, ¿de dónde vine? Viniste del cielo. Dios te puso en mi camino como un regalo muy especial». Esperanza guardó silencio. No estaba del todo satisfecha, pero aceptó la respuesta. Por ahora. Algunas noches, mientras la niña dormía, Delfina la observaba desde la mecedora. La veía con los brazos estirados, respirando profundo, con una expresión de paz absoluta. Entonces, oraba en silencio. «Señor, aún no está lista para la verdad, pero cuando lo esté, dame palabras sabias. No quiero que sienta que vivió una mentira. Quiero que entienda que fue amada desde el primer instante». Un sábado en el mercado, Esperanza caminaba de la mano de Delfina entre los puestos de frutas, tortillas y flores. Al pasar frente a un puesto de nopales, la niña se detuvo. Sus ojos se cruzaron por un segundo con los de una mujer callada, de rostro demacrado, que estaba cortando limones. Era Soledad. La mujer sintió una punzada en el pecho. La niña la miró sin decir nada. Solo observó, con la mirada limpia, pero penetrante. Y por un instante, Soledad sintió que su hija la reconocía. Esperanza siguió caminando sin preguntar, pero algo dentro de ella quedó inquieto. Esa noche, mientras Delfina preparaba la cena, Esperanza volvió a preguntar, «Abuela, ¿y si yo tengo otra mamá? ¿Una de antes?» El cuchillo que Delfina sostenía se detuvo sobre la tabla de picar. Tragó saliva. «Tal vez. Todos tenemos una madre que nos dio la vida, pero la que te cuida también es una madre». Esperanza bajó la mirada. No lloró, pero el silencio que siguió fue más elocuente que 1000 palabras, porque a los 6 años uno no entiende del todo, pero siente. Y Esperanza empezaba a sentir que algo en su historia estaba escondido, una verdad que nadie le decía, pero que vivía a su alrededor como una sombra tibia. Y en algún rincón del pueblo, una mujer con el alma hecha cenizas comenzaba a soñar con el momento de decir lo que nunca se atrevió. Era una tarde cálida y lenta. El viento parecía dormido y las nubes blancas flotaban perezosas sobre los techos de lámina. Delfina lavaba ropa en el lavadero del patio.
con las manos sumergidas en espuma y los pies firmes sobre la tierra apisonada. Esperanza jugaba con piedritas y hojas, inventando historias sobre princesas perdidas y castillos flotantes en los ríos. «Este se llama el Rey Limón», gritaba alegremente, «y esta es la princesa Albahaca». Pero de repente se quedó callada. Escuchó voces al otro lado de la cerca. Era la voz de Delfina, hablando con doña Rosita, la vecina más vieja y más chismosa del pueblo. Esperanza se acercó en silencio, con ojos atentos. La madera vieja de la cerca tenía agujeros por donde el sonido pasaba claramente. «¿Y nunca supiste quién la dejó en el río?», preguntó Rosita en voz baja pero firme. «No, solo encontré esa nota. Decía que se llamaba Esperanza. Nunca supe más». «¿Y la niña no sospecha?». «Todavía no. Y si fuera por mí, ojalá nunca lo supiera, aunque sé que eso no es justo». Esperanza quedó congelada. Sintió un frío subirle por las piernas como si el suelo hubiera desaparecido. Su nombre, el río, una nota. Su corazón comenzó a latir tan fuerte que casi podía escucharlo. Volvió lentamente al patio y se sentó en el suelo. El juego ya no tenía gracia. El Rey Limón cayó de su mano. La princesa Albahaca perdió el color. Aquella noche, durante la cena, Delfina sirvió sopa caliente y pan con mantequilla. Esperanza comió en silencio. No miraba a su abuela a los ojos. Con cada cucharada, parecía tragarse un trocito de infancia que se desvanecía. Delfina notó el silencio, pero no preguntó. Tal vez porque lo sentía, o quizás porque ella también temía la respuesta. Horas después, ya acostada en la cama, Esperanza miraba fijamente al techo oscuro. Sus ojos estaban abiertos, brillantes, llenos de preguntas. Pero no lloraba. Los niños tienen un don especial para ocultar el dolor cuando saben que los adultos no están listos para recibirlo. «Me dejaron», la frase golpeaba su mente. «Me abandonaron y ella me encontró. Pero, ¿por qué nadie me dijo nada? ¿Quién fue? ¿Dónde está esa mujer?». Cerró los ojos, pero el sueño no llegó. Solo un pensamiento repetido como una oración. «Quiero saber, aunque duela. Quiero saber». Al día siguiente, Delfina preparó el almuerzo como siempre. Esperanza ayudó a cortar las tortillas en tiritas para la sopa. No dijo nada, solo observaba. «¿Estás bien, mi amor?», preguntó la abuela. «Sí, solo un poco cansada». «¿Tuviste una pesadilla?». «No, solo un sueño confuso». Delfina quiso insistir, pero algo en su voz la detuvo. Había un nuevo silencio en Esperanza. No era infantil, era maduro, un silencio que pedía tiempo, pero también exigía la verdad. Más tarde, en el mercado, mientras caminaban por los pasillos de barro y telas coloridas, Esperanza volvió a ver a aquella mujer callada, con el delantal azul y rostro triste. Soledad. Sus ojos se cruzaron por un instante. Esta vez no fue una mirada vacía, fue una mirada llena de preguntas. Y Soledad, al sentir aquello, lo supo. Supo que la niña empezaba a saber, que el tiempo se terminaba, que el silencio no la protegería mucho más. Y esa noche, 3 corazones durmieron inquietos en 3 casas diferentes. Una niña, una abuela y una madre, unidas por un secreto que empezaba a romperse. Y allá arriba en el cielo, tal vez Dios susurraba: «Ya viene el día». La mañana en el mercado de San Agustín de las Flores había comenzado como siempre. Puestos levantándose al amanecer, vapor saliendo de las ollas, el aroma dulce de pan recién horneado mezclado con el picante de los chiles asados y las voces fuertes de las vendedoras llamando a sus clientes de siempre. Pero para Soledad Rivas, esa mañana no era una más. Esa mañana, su alma estaba hecha un nudo. No había dormido. No podía. Desde aquel encuentro de miradas con Esperanza, algo dentro de ella se movía. No era solo culpa, era hambre de redención. Era la necesidad de tocarla, de hablarle, aunque fuera una palabra. Sabía que no podía revelar todo de golpe. No tenía el valor, pero sí podía dar un paso, uno pequeño,
uno sincero. A las 5 de la mañana ya estaba cocinando. Sacó del baúl una olla de cobre y preparó el dulce de leche que su madre le enseñó cuando era niña. Lo cocinó a fuego lento con canela, paciencia y lágrimas. Mientras lo revolvía, pensaba en los rizos de esperanza, en sus ojos abiertos, en su vocecita cuando preguntó su nombre. «Soy tu mamá», susurró al aire sin fuerza, «pero tú no lo sabes». A las 9 el mercado estaba lleno. Delfina y Esperanza caminaban como siempre de la mano, saludando, comprando tortillas, viendo los tomates. Esperanza estaba seria, aún pensativa, pero obediente. Soledad las vio venir. Su corazón comenzó a golpearle las costillas. Tenía el frasco en la mano, envuelto en papel de estraza con un listón viejo. Cruzó el pasillo. Cada paso le dolía en los huesos. Se detuvo frente a ellas. Delfina levantó la mirada, sorprendida. «Buenos días», dijo Soledad apenas en un susurro. «Esto es para la niña». Le extendió el frasco a Esperanza. La niña lo tomó con ambas manos y sus dedos rozaron los de Soledad. Un toque pequeño, pero en ese segundo algo invisible pasó, como si una chispa de sangre perdida hace años hubiera encontrado su camino de regreso. Esperanza alzó la vista. «Gracias, señora Soledad». Soledad se mordió los labios. Quiso decir algo más. Un «lo siento», un «te amo», un «te extraño desde el día en que te dejé», pero no pudo. Delfina observaba en silencio. Su instinto le decía que aquella mujer no era una extraña. Había algo más en esa mirada, algo quebrado, pero profundamente humano. «Gracias», dijo con voz suave. «Qué detalle tan bonito». Soledad asintió. Dio un paso atrás, luego otro, y se perdió entre los puestos de tomates y el humo de los tamales. Al llegar a casa, Esperanza puso el frasco sobre la mesa. «Ella me miró como si me conociera», dijo de pronto. Delfina se detuvo. Se sentó junto a ella. «¿Y tú, la sentiste conocida?» Esperanza no respondió. Solo tocó el listón rojo del frasco. «No sé», pero no se sintió mal. Esa noche, Soledad no cenó, no prendió la luz, no dijo palabra. Solo se sentó en su catre, con las manos sobre el regazo, y por primera vez en años oró con el corazón desnudo. «Dios, si todavía puedo hacer algo bien, ayúdame. No por mí, por ella. Si me das otra oportunidad, no la desperdiciaré». Y en el silencio de su cuarto, sin velas, sin imágenes, sin adornos, solo fe quebrada, Soledad empezó a renacer. Porque a veces el perdón comienza con un paso, y Dios ya estaba escuchando. El aire de junio llegó denso, cargado de polvo y sol. Las hojas de los árboles parecían no moverse, como si el calor también las hubiera vencido. En el pueblo, la rutina seguía, gallinas cacareando, niños descalzos corriendo entre piedras y los hombres sentados bajo la sombra, con sombreros sobre el rostro. Pero en la pequeña casa de Delfina Montiel, algo invisible comenzaba a cambiar. La tos ya no era esporádica. Ahora llegaba cada madrugada, como un ladrón que robaba el aliento. Cortaba las oraciones de la noche, le impedía dormir. Y lo peor, traía sangre. «No, no es nada», decía Delfina al verse en el espejo con el rostro pálido. «Ha de ser la edad o la humedad del pozo». Pero por dentro sabía, cada paso le costaba más. Se mareaba al levantarse, sus manos temblaban al coser, y a veces, mientras cocinaba, tenía que sentarse a mitad de todo, con el delantal en la mano y el alma en pausa. Un día, mientras caminaba de regreso del mercado con Esperanza, sintió que las piernas le flaqueaban. Se detuvo bajo el mezquite de la esquina, apoyándose en el tronco. «¿Abue?», preguntó la niña. «¿Te mareaste?». Delfina la miró con una sonrisa débil. «Solo estoy un poco cansada, mi amor. El sol está muy fuerte hoy». Pero esa noche, después de que Esperanza se durmió, Delfina encendió la vela del altar y se arrodilló con dificultad. «Señor, si esta es la señal de que mi cuerpo se está apagando, no voy a pelearlo. Tú sabes que he vivido con lo justo, con lo simple, pero también con fe». Hizo una pausa. Su voz era apenas un suspiro.
Lo único que me duele es ella. Ella no sabe todo. Y si yo me voy así, no sé si quedará en paz. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Apretó las manos contra el pecho. Dame tiempo, no para mí, para ella. Quiero dejarla sabiendo la verdad. Quiero que me recuerde con amor, no con preguntas. Al día siguiente fue al consultorio del pueblo. El médico la escuchó en silencio. La revisó con cuidado. Le tomó la presión, el pulso, le miró los pulmones. Luego, con expresión seria, dijo: «Doña Delfina, debemos hacerle unos estudios más avanzados. Esto no es solo tos. Podría ser algo en los pulmones, algo crónico». Ella asintió, serena. «¿Grave? No quiero asustarla, pero si no se atiende pronto, sí, podría empeorar rápido». Delfina no lloró, no preguntó más. Salió del consultorio con el alma pesada y un solo pensamiento claro: el tiempo apretaba. Esa misma tarde se sentó frente a su baúl de madera, lo abrió con cuidado y sacó una caja envuelta en una manta. Dentro estaban 3 cosas: el pañal con el que había envuelto a Esperanza al encontrarla, un pequeño zapatito roto, la nota con la que había llegado: «Se llama Esperanza. Perdóname, no puedo más». Soledad Delfina la leyó una vez más. La había guardado por 6 años y al hacerlo, tomó una decisión. Esa noche, mientras Esperanza dormía, Delfina se sentó a su lado y la miró con el alma abierta. «Mi niña, tú no sabes lo fuerte que eres. Eres más que risas y juegos. Eres un milagro». Le acarició la mejilla, cerró los ojos y oró, con toda la fe de su vida: «Señor, si no alcanzo a decirle todo con mi boca, que al menos lo sienta en su corazón». Y en algún lugar invisible, entre la fragilidad del cuerpo y la fuerza de la promesa, Dios empezó a preparar lo que venía. Porque la verdad ya no podía esperar más. La tarde cayó temprano sobre San Agustín. El cielo se tiñó de gris y una llovizna fina empezó a pintar de humedad los caminos de tierra. Delfina cerró las ventanas, encendió la lámpara de aceite y preparó café de olla con canela. El aroma llenó la cocina, cálido y nostálgico. Esperanza jugaba en silencio con botones de colores sobre la mesa, formando figuras, letras, rostros. Desde hacía días, algo había cambiado en ella. No hacía preguntas, pero su mirada se había vuelto más seria, más profunda. «¿Quieres pan, mi amor?», preguntó Delfina. «Sí, gracias». Todo parecía normal, pero por dentro ambas sabían que algo estaba por estallar. Esa noche, cuando Esperanza se durmió, Delfina volvió a abrir su baúl de madera. Sus manos temblaban, no por debilidad, sino por lo que sabía que iba a haber. Volvió a sacar la cajita donde guardaba los primeros objetos de Esperanza. Y ahí estaba, el sobre, amarillento, doblado, con las esquinas desgastadas por el tiempo. Lo abrió. Dentro, la nota escrita con tinta corrida: «Se llama Esperanza. Perdóname, no puedo más». Soledad leyó el nombre una vez, luego otra, y luego el rostro de la mujer del mercado, la que les regaló dulce, la que miraba a la niña como si le doliera. Todo encajó. «Soledad», susurró Delfina, cerrando los ojos. «Has estado ahí todo este tiempo». Se apoyó en la cama. Sus pensamientos eran un torbellino. Rabia, no. Tristeza, sí. Pero sobre todo comprensión. Una comprensión nacida de quien también ha sufrido en silencio. Al día siguiente, Delfina llevó a Esperanza al mercado como cada sábado. El cielo seguía nublado, las calles mojadas. Los puestos humeaban con anafres, caldos, tortillas y el grito de siempre: «¡Barato, barato el jitomate!». Soledad estaba en su puesto, arreglaba nopales con manos temblorosas. Sabía que Delfina la miraba, sabía que algo había cambiado, y tenía razón. Delfina se acercó, no dijo nada, solo sacó un pañuelo. Dentro del pañuelo, el sobre. Lo colocó sobre la mesa, entre los tomates y los limones. Soledad lo vio, y palideció. El alma se le cayó a los pies. «¿Cuánto tiempo lo supo?», preguntó en voz baja, sin atreverse a mirar. «Desde ayer, pero lo presentía desde hace tiempo. Yo no pude».
comenzó a decir Soledad, ahogada en lágrimas. «Lo sé», dijo Delfina. «No vine a juzgarte. Vine a decirte que la verdad ya no puede esperar. Tú la dejaste, yo la crié, pero ahora ella necesita saber quién es». Soledad bajó la cabeza, lloró sin escándalo, con ese llanto de quien se arrepiente con todo el cuerpo. Esa tarde, Delfina escribió en su cuaderno: «Dios no me dio una hija, me dio un propósito, y ahora me está mostrando que ese propósito está cumpliéndose». Luego, miró a Esperanza dormir, acarició su cabello y pensó en lo que venía, porque el momento de hablar se acercaba, y cuando llegara, ya no habría marcha atrás. El mercado de San Agustín hervía con el calor del mediodía. Las voces, los olores y los pasos formaban una coreografía cotidiana. El sonido del cuchillo cortando cilantro, el vapor de las ollas, el vaivén de los toldos de lona agitados por el viento tibio. Pero ese sábado, entre todos los puestos, había dos mujeres que no pensaban en ventas ni en pesos, solo en una niña, solo en una verdad. Delfina Montiel llegó sin canasta, sin rebozo en la cabeza, con los ojos claros como el agua de un pozo profundo. Su andar era lento pero firme, sabía lo que iba a hacer y que no había vuelta atrás. Esperanza se quedó en casa de doña Rosita, sin sospechar que aquel día el pasado de su vida comenzaría a hablar. Soledad la vio venir desde lejos. Sintió que la sangre le abandonaba el cuerpo. Sus manos dejaron de mover los nopales. Sus rodillas flaquearon. «Buenos días», dijo Delfina sin dureza pero sin temblor. «Buenos días», respondió Soledad casi sin voz. Hubo un silencio largo. Las dos sabían. Ya no había que explicar nada. «La nota decía tu nombre», comenzó Delfina, «y tus ojos lo han dicho desde el primer día». Soledad bajó la mirada. Su voz temblaba. No quería hacerle daño. No quería que me viera como alguien que la dejó. Pero lo hice. La dejé y no tengo excusas. Delfina asintió lentamente. «No vine a pedirte explicaciones. Vine a decirte que ya no podemos seguir callando. Ella necesita saber, no para destruir su mundo, sino para sanar el suyo». Soledad se cubrió el rostro con las manos. El llanto no era escandaloso, era contenido, apretado, dolorosamente real. «La veo cada semana, y cada semana me castigo. Pensé que verla bien me bastaría, pero no. Me duele no tener derecho a decirle que la amo, desde antes de que naciera». «No se trata de derechos», dijo Delfina con suavidad. «Se trata de hacer lo correcto, aunque duela». Pasaron minutos sin hablar. El bullicio del mercado parecía lejano. Las dos mujeres eran una isla en medio del caos. Delfina sacó el pañuelo donde había guardado la nota. Lo colocó sobre el mostrador con cuidado. «Esto lo guardé 6 años. Pensé que moriría con ese secreto. Pero Dios me mostró que ninguna verdad guardada con miedo da paz». Soledad la miró por fin. Sus ojos, hinchados, tenían el brillo de alguien que estaba volviendo a nacer. «¿Y qué hacemos ahora?» «Orar, pensar y hablar, porque lo único peor que un abandono es una mentira que se prolonga por amor». Soledad asintió. No dijo más, solo se sentó en una caja vacía y por primera vez respiró como una madre que ya no quiere esconderse. Esa noche Delfina volvió a escribir en su cuaderno: «Hoy no gané una pelea. Hoy vi a una mujer romperse para poder reconstruirse. Y vi cómo Dios sigue haciendo cosas en silencio, cuando dejamos de tener miedo». Y mientras tanto, en otra parte del pueblo, una niña dormía con el corazón inquieto, sin saber que su historia estaba a punto de cambiar para siempre. La noche cayó como un manto espeso sobre San Agustín. El viento soplaba lento entre los árboles, y la luna, apenas visible entre las nubes, parecía esconderse igual que los secretos que aún no habían salido a la luz. En la casita de Delfina, la lámpara de aceite iluminaba apenas el altar sencillo donde había una Biblia abierta, un vaso de agua fresca y un cuaderno de tapas gastadas. Esperanza dormía en su cama, profundamente,
Respiraba con la calma de quien aún no sabe que la vida puede partirse en dos con una sola palabra. Delfina la miró desde la puerta del cuarto. Sus ojos se llenaron de lágrimas, pero no lloraba por tristeza, lloraba por amor, por responsabilidad, por temor también, pero un temor diferente, el de no saber si ella estaría lista. Entró a su propio cuarto, se arrodilló junto al catre con dificultad. Sus huesos crujieron, sus manos buscaron apoyo, pero una vez en el suelo, su alma se desnudó. «Señor, esta es la oración más difícil de mi vida», susurró, con la voz quebrada. «No vengo a pedirte salud, ni más tiempo, solo vengo a pedirte dirección. Sabes que la amo como si hubiera nacido de mí, pero no lo hizo. Y tú sabes que ella merece la verdad». Sus manos se apretaron con fuerza, sus lágrimas cayeron sobre la madera. «Tengo miedo, miedo de que me odie cuando lo sepa, miedo de que su mundo se rompa, pero también sé que el silencio ya no la protege. Y mentir por amor no es amor verdadero». Hizo una pausa, respiró profundo. «No sé cómo decirle que su madre vive, que está aquí, que fue débil, pero que nunca dejó de amarla. No sé cómo explicarle que hay errores que nacen del miedo y que tú, solo tú, puedes sanar eso». El silencio era tan profundo que se escuchaba el crujir de las llamas en el quinqué. «Si tú me diste esta niña, también me darás las palabras, pero no quiero hablar sin ti, no quiero herirla, solo quiero que entienda que el abandono fue el principio de su milagro, no el final de su valor». Cerró los ojos, se quedó allí, sin moverse, orando, llorando, abriendo el alma como nunca antes. No hubo rayos, no hubo voz celestial, no hubo señales en el cielo, pero algo dentro de Delfina se aquietó, una paz suave, leve, como una mano invisible en su hombro, le acarició el corazón. No era una respuesta con palabras, era una certeza en el alma. Ella entenderá, tal vez no hoy, pero entenderá, porque tú sembraste amor, y el amor nunca se pierde. Delfina se levantó lentamente. Fue hasta el cuarto de Esperanza. La observó dormir, con el osito de trapo entre los brazos. Se inclinó y le dio un beso en la frente. «Dios ya empezó a prepararte, mi niña, y yo estaré a tu lado, hasta donde me alcance el tiempo». Y en esa casa humilde, bajo un cielo sin estrellas, una mujer anciana terminó de orar y dejó todo en manos de aquel que nunca falla. El amanecer trajo consigo un silencio extraño. No era el silencio de la paz, sino ese que se siente antes de una tormenta. Delfina despertó antes de que el gallo cantara. Algo en su cuerpo la inquietaba. Tal vez fue un presentimiento, tal vez una advertencia del alma. Se levantó y fue al cuarto de Esperanza. La encontró dormida, pero su rostro estaba rojo, sus labios resecos y su cuerpo, enredado entre las sábanas, temblaba. «Esperanza, mi vida», susurró Delfina acercándose. «Despierta, mi amor». La niña apenas abrió los ojos. Estaba caliente, ardía en fiebre. Delfina puso la mano sobre su frente y sintió que el miedo le trepaba por la espalda. «Dios mío, no». En cuestión de minutos, el calor de la fiebre se volvió delirio. Esperanza hablaba cosas sin sentido, lloraba, se aferraba a la almohada como si se estuviera cayendo por dentro. «No, mamá, no me dejes, no te vayas». Las palabras salían de su boca como flechas al corazón de Delfina. «Estoy aquí, mi niña, aquí estoy», le decía con la voz temblorosa, empapándole la frente con un trapo frío. La fiebre no bajaba. Delfina salió corriendo a buscar ayuda. Doña Rosita la llevó al centro de salud del pueblo en su camioneta vieja, rezando en voz alta mientras manejaba. El doctor la recibió de inmediato. La examinó, le puso suero, le midió la fiebre. Estaba en 40 grados. Tiene una infección fuerte, tal vez viral. Necesita quedarse en observación. Las próximas 24 horas son críticas, dijo con seriedad. Delfina asintió, sentada junto a la camilla. No lloró, no gritó, solo apretó la mano de la niña y comenzó a orar en silencio.
Mientras tanto, en el mercado, Soledad notó algo extraño. No vio pasar a Delfina, no escuchó la risa de Esperanza. El puesto de tortillas estaba cerrado. ¿Algo no estaba bien?, preguntó. Escuchó que la niña había sido llevada al centro de salud. Su pecho se apretó. Sin pensarlo dejó su puesto. Caminó con el corazón en la garganta hasta el pequeño hospital. Llegó a la puerta. Vio desde lejos a Delfina sentada junto a la cama y a Esperanza, pálida, quieta, con un suero en la mano. Sus piernas temblaron. Sus ojos se llenaron de agua. Se apoyó en la pared y se dejó caer de rodillas. Dios, no tengo derecho de pedirte nada. Lo sé, pero esta es mi hija. La sangre que negué, la carne que abandoné, el amor que no supe sostener. Soledad se inclinó hasta tocar el suelo con la frente. Sánala, te lo suplico, no por mí, por ella. Hazlo aunque yo no lo merezca. Hazlo porque ella merece vivir, reír, ser feliz. Dentro de la habitación, Delfina se arrodilló también. Tomó la mano de la niña y oró como una madre que no quiere perder lo más valioso que tiene. Y allí estaban, dos mujeres rotas, dos madres, dos oraciones distintas, un mismo amor. Y arriba, muy arriba, Dios las escuchaba. Y el milagro estaba en camino. El pasillo del pequeño centro de salud olía a alcohol, a cloro y a silencio. Las luces parpadeaban como si también estuvieran agotadas. El reloj marcaba las 2 de la madrugada. Esperanza seguía inconsciente, con la frente empapada en sudor, la respiración agitada, el suero goteando lentamente desde una bolsa amarilla. Delfina no se había movido. Estaba sentada junto a la camilla, con la espalda encorvada y los ojos rojos de tanto llorar en silencio. Sus manos sostenían la de la niña, como si con solo tocarlas pudiera anclarla a la vida. Pero entonces la puerta se abrió suavemente y apareció Soledad. No traía nada en las manos. Ni flores, ni regalos, ni explicaciones, solo el rostro lavado por las lágrimas, el corazón en carne viva y un alma que por fin se rendía. Delfina la miró, no dijo nada, solo asintió con los ojos, porque entendía. Soledad se acercó, temblando. Cayó de rodillas junto a la cama. Tomó con delicadeza la mano de su hija, la misma mano que nunca había tenido el valor de tocar. Esperanza, soy yo, susurró con la voz rota. Soy tu mamá. Delfina giró el rostro. Las lágrimas le bajaban por las mejillas, pero no interrumpió. Aquel momento no le pertenecía, era de ellas. Perdóname, hija. Perdóname por no tener fuerza, por dejarte, por verte y no hablarte, por amarte en silencio y no tener el valor de luchar por ti. La niña no respondía, pero su cuerpo, antes tenso, se relajó. Su respiración, antes agitada, se hizo más profunda, y de repente, como un susurro del cielo, una pequeña lágrima corrió por la mejilla de Esperanza. Soledad la vio y rompió a llorar, pegando la frente al colchón. Gracias, Dios, gracias por dejarme llegar a tiempo. No me des nada, solo no te la lleves. Haz tu milagro, como hiciste el día que la dejaste en los brazos de esta mujer buena. Hazlo una vez más. Delfina se arrodilló junto a ella. No necesitaban palabras. Oraron las dos, con las manos entrelazadas sobre el pecho de la niña. Una oración sin ego, sin rencor, solo entrega. Y el cuarto se llenó de algo que no se puede explicar. Una paz suave, un calor extraño, una presencia invisible, pero palpable. Esperanza, que había estado inconsciente por horas, movió los dedos y con la voz débil, apenas audible, murmuró: «Tengo sed». Soledad levantó el rostro. Sus ojos se cruzaron con los de Delfina. Ambas lloraron sin contenerse. El médico entró deprisa al escuchar el llamado. Revisó a la niña. No entendía cómo, no entendía por qué. «Está mejorando. Rápido. Esto no tiene lógica médica». Delfina lo miró y sonrió con lágrimas en los ojos. «No es lógica, doctor. Es Dios». Esa noche, San Agustín durmió sin saber que había presenciado un milagro.
y en ese cuarto de paredes gastadas, una madre biológica, una madre del alma y una niña que casi se va, se unieron bajo una sola verdad: el amor no muere, solo espera, y cuando el cielo lo decide, regresa. El amanecer se coló por las ventanas del pequeño centro de salud con una luz dorada que parecía diferente. Como si el sol supiera que esa mañana no era cualquiera, como si el cielo mismo quisiera entrar al cuarto para confirmar que había ocurrido algo más grande que la medicina. Esperanza, que la noche anterior luchaba entre la vida y la muerte, ahora dormía tranquila. Su rostro ya no estaba pálido, sus labios tenían color, su frente estaba tibia, pero no ardía. Soledad, aún arrodillada junto a la camilla, había pasado la noche sin moverse, con la cabeza apoyada en la manta, su mano sosteniendo la de la niña. Delfina, sentada a un lado, la cubría con el rebozo. Ambas sabían que algo había cambiado. Cuando el médico volvió a revisar a Esperanza, sacudió la cabeza con incredulidad. Esto no es normal. Su cuerpo reaccionó de una forma que no esperábamos. Es como si algo dentro de ella hubiera decidido quedarse. Delfina sonrió suavemente. No es algo, doctor, es alguien. Esperanza despertó poco después del amanecer, abrió los ojos lentamente y lo primero que vio fue el rostro de Soledad. No la reconoció por memoria, pero su alma sí la reconoció. ¿Tú estuviste aquí? Sí, mi niña. No me moví. ¿Llorabas? Soledad tragó saliva. Sus ojos se llenaron de lágrimas otra vez. Sí, mucho, porque te amo, porque he esperado este momento desde hace 6 años. Esperanza no comprendía del todo. Solo asintió con los ojos aún pesados y murmuró algo que dejó a ambas mujeres en silencio. Soñé que alguien me decía: no tengas miedo, vas a despertar. Horas después, ya más estable, Delfina salió a buscar algo de comer. Soledad se quedó a solas con la niña. Le acarició la frente con delicadeza. No sé cómo decirte todo lo que eres para mí, pero quiero que sepas algo. Desde el día que naciste, nunca dejé de amarte. Fui débil, tuve miedo, hice lo peor, pero Dios me dio una segunda oportunidad. Esperanza la miraba sin entender completamente, pero su mirada no tenía rechazo, solo intuición. Algo dentro de ella le decía que esa mujer no mentía. ¿Tú me conocías? Más de lo que imaginas. Entonces, ¿por qué llorabas? Soledad soltó una lágrima silenciosa. Porque estuve lejos y porque estoy aquí ahora. La niña cerró los ojos. No respondió, pero apretó suavemente su mano. Delfina volvió con pan dulce y una botella de agua fresca. ¿Cómo va nuestra valiente? Esperanza sonrió, débil, pero sincera. Mejor, abuela, mucho mejor. Delfina miró a Soledad. No dijo nada, pero en su mirada había algo que antes no estaba. Aceptación. No perdón inmediato, pero un paso más cerca. Esa noche, Delfina volvió a su casa para descansar unas horas. Antes de dormir, escribió en su cuaderno: hoy vi el milagro con mis propios ojos. No bajaron ángeles del cielo. No se abrieron las nubes, solo se abrió un corazón, y fue suficiente para que la vida regresara. En el cuarto del hospital, Soledad cantó bajito una canción que recordaba de cuando Esperanza era recién nacida. La niña, casi dormida, la escuchó con una lágrima rodando suave por su mejilla, y el cielo, que había estado en silencio por años, sonrió con ternura. Porque el milagro no fue solo que la niña viviera, el milagro fue que el amor renaciera, a pesar de todo. El cielo estaba limpio esa tarde, las nubes se habían disipado y el sol, suave, entraba por la ventana del cuarto del hospital, bañando el rostro de Esperanza con una luz cálida. Parecía un momento elegido por Dios mismo para revelar lo que tantas veces fue callado. Delfina llegó con una canasta de pan y una flor blanca que había recogido en el camino. ¿Cómo sigue mi niña? Ya no me duele nada, abuela, respondió Esperanza con una voz más firme. Soledad, sentada al borde de la cama, bajó la mirada.
Había estado en silencio todo el día. La conversación que tanto temía estaba por llegar, y ya no había más tiempo que perder. Delfina se sentó en la silla junto a la cama, tomó aire, miró a Esperanza con una ternura que solo nace de quien ama sin condiciones. «Mi vida», dijo suavemente, «quiero contarte algo importante, algo que siempre quise decirte con las palabras correctas». Esperanza la miró con esos ojos oscuros, tan llenos de intuición. «¿Es sobre mí?». Delfina asintió, tomó su pequeña mano entre las suyas. «Tú no naciste en esta casa, mi amor. Yo no te di la vida, pero te encontré en el río, cuando apenas tenías 1 año. Estabas envuelta en una cobija con una nota que decía tu nombre». Esperanza se quedó en silencio. No lloró, no gritó, solo escuchó. «Desde ese día, Dios me dio la fuerza para criarte. Te enseñé a caminar, a reír, a orar, como si hubieras nacido de mí, y te amé como solo una madre puede amar». La niña bajó la mirada, sus labios temblaron. «Entonces, ¿no soy tu nieta? Eres mi esperanza. Eso nadie lo cambia. Pero hay algo más que debes saber», dijo Delfina girando el rostro hacia Soledad. Soledad se levantó con dificultad. Sus manos sudaban, sus piernas flaqueaban, pero su corazón ya no podía callar. Yo soy tu madre de sangre, Esperanza. La que te llevó en su vientre, la que te dio a luz, La voz se quebró, la que te dejó junto al río. La niña la miró fijamente. Su expresión cambió, no de odio, pero sí de confusión profunda. ¿Por qué? Tenía miedo, estaba sola. No tenía cómo alimentarte. Pensé que alguien más podría salvarte mejor que yo. ¿Y nunca me buscaste? Te vi cada semana, pero no tuve valor. Me odié cada día. Y cada día oraba para que alguien te amara como yo no supe hacerlo». Esperanza no dijo nada. Sus ojos se llenaron de lágrimas. Sus manitas se apretaron. Delfina quiso intervenir, pero no lo hizo. Sabía que ese momento no le pertenecía. La niña miró a Soledad. «Tú me diste la vida y luego me dejaste». «Sí, y no hay perdón suficiente para eso. Solo tengo el corazón y estoy aquí para darte lo que nunca pude darte». «¿Y por qué ahora?». «Porque casi te perdía otra vez, y Dios no me dejó huir esta vez. Me enfrentó contigo, con tu mirada, con tu alma». Esperanza bajó los ojos, lloró en silencio. Luego, sin hablar, giró el cuerpo y se recostó hacia el lado de la pared. Soledad entendió. No era rechazo, era dolor, y el dolor necesitaba tiempo. Delfina la acompañó hasta la puerta. No hubo reproches, solo respeto. «Gracias por decirlo», murmuró Delfina. «Hoy comenzaste tu camino». Soledad asintió, con lágrimas en el rostro. «No tengo prisa, solo tengo esperanza». Y se fue, sin saber si alguna vez volvería a entrar a ese cuarto. Esa noche, Esperanza no quiso cenar. Solo le pidió a Delfina: «¿Puedes orar tú por mí esta vez?». «Claro, mi amor. ¿Qué quieres que le diga a Dios? Que me ayude a entender, que no me duela tanto». Delfina la abrazó, y mientras la niña lloraba sobre su pecho dijo: «Él ya te está escuchando, mi niña. Ya empezó a sanar lo que tú ni sabes cómo pedir. Y en el cielo, un nuevo milagro comenzaba». Pasaron 3 días desde que Soledad confesó la verdad. 3 días de silencio espeso. 3 días donde Esperanza, en su camita blanca del hospital, miraba por la ventana sin hablar, preguntándose cosas que ningún niño debería preguntarse tan pronto. Delfina respetó su espacio. No la presionó, no llenó los vacíos con palabras innecesarias. Solo estuvo presente, con sopas calientitas, con caricias suaves en el cabello, con canciones murmuradas al oído. «Cuando estés lista, mi niña, hablarás», decía cada noche antes de apagar la lámpara. Y la niña cada vez apretaba los ojos, como si dentro de ellos estuviera guardando lágrimas que aún no sabía si debía soltar. Al 4.º día, mientras el sol pintaba las paredes de oro y los pájaros trinaban con fuerza desde los tejados, Esperanza se sentó en la cama y dijo en voz baja: «Quiero verla». Delfina levantó la mirada desde el bordado que tenía en las manos. No preguntó: «¿A quién?».
No hizo ningún gesto de sorpresa, solo respondió: «Está cerca. Ella no se ha ido. Esperaba que tú quisieras». Una hora más tarde, en la sala de visitas del centro de salud, Soledad esperaba de pie. Sus manos sudaban, su pecho subía y bajaba con fuerza. Cada minuto se sentía como una eternidad. Y entonces la vio llegar. Esperanza entró despacio, con su vestido azul claro, las sandalias que ya le quedaban justas y los ojos serios. Ya no era la misma niña. Algo en ella había despertado. Soledad se arrodilló, no como gesto simbólico, sino porque sus piernas no la sostenían más. «Gracias por venir», dijo con la voz entrecortada. Esperanza no respondió. Se sentó frente a ella con las manos sobre las rodillas. «Quiero hacerte unas preguntas, las que quieras, mi niña, las que necesites. ¿Me querías cuando me dejaste? Sí, te amé desde el primer latido, pero tuve miedo. No supe cómo cuidarte. Pensé que alguien más podría darte lo que yo no podía. ¿Me buscaste después? Cada sábado. Cada vez que te vi con Delfina, era como respirar y ahogarme al mismo tiempo. Quería acercarme, pero no sabía si tenía derecho». Esperanza bajó la mirada. Una lágrima le cayó sobre la rodilla. «¿Y por qué no hablaste antes?» «Porque me avergonzaba, porque me odiaba a mí misma, porque te veía feliz. Y pensé que si me acercaba, podía romper esa felicidad». Silencio, largo. Soledad no se movía. Esperaba, con la humildad de quien ya no exige nada, solo espera. Entonces, Esperanza se levantó. La miró fijamente. «No sé si puedo perdonarte todavía, pero quiero intentarlo». Soledad rompió en llanto. Lloró sin reservas. Sus manos temblaban, su pecho se sacudía. «Gracias. Gracias, mi niña». Esperanza se acercó, no la abrazó, pero le tomó la mano, y eso valía más que 1000 abrazos. Delfina, desde la puerta, miraba la escena con los ojos nublados. «Gracias, Dios», murmuró, «porque ellas se encontraron, y yo puedo ir en paz». Esa noche, Soledad volvió al hospital, no para hablar, solo para sentarse en silencio junto a Esperanza, que dormía con la respiración tranquila. Y cuando la niña giró en la cama y medio dormida, apoyó su cabeza en el regazo de ella, Soledad supo que el perdón ya había comenzado. No del todo, no de inmediato, pero de verdad, porque el reencuentro no fue solo entre madre e hija, fue entre una herida y su sanación. Los días siguientes al reencuentro entre Esperanza y Soledad trajeron un aire distinto a San Agustín. El viento soplaba más suave, las aves cantaban con más fuerza y las noches llegaban con un silencio más liviano. En el centro de salud, los médicos decidieron dar el alta. La niña estaba completamente recuperada. El diagnóstico se diluyó sin explicación clara, pero Delfina no necesitaba ninguna. Ella sabía. Fue Dios. Lo fue desde el principio. Una tarde, ya de vuelta en casa, Delfina se sentó frente a su viejo baúl. Sacó su cuaderno de tapas gastadas. Sacó una hoja de papel blanco. Tomó su pluma con manos temblorosas y comenzó a escribir. Sabía que el tiempo se le acababa. Su cuerpo hablaba con señales claras y su alma, lejos de tener miedo, sentía solo una urgencia: despedirse bien. Mi querida Esperanza, si estás leyendo esto, es porque ya no estoy a tu lado. Pero no te asustes, no tengas tristeza. Quiero que sepas que no hay una sola lágrima mía que no haya valido la pena por tenerte. Llegaste a mi vida cuando ya no esperaba nada, y me diste todo. No eras mi nieta, no eras mi hija, pero fuiste el regalo más hermoso que Dios me confió. Y si alguna vez sentiste confusión o tristeza por cómo llegaste a mí, que sepas esto: no importa cómo empieza una historia, lo que importa es lo que haces con ella. Tu madre biológica te dio la vida, yo solo fui un puente para que no la perdieras. No la juzgues, la vida a veces nos ahoga, y Dios tiene maneras misteriosas de rescatarnos. Yo oré por ti cada noche, oré por ella también.
Y cuando parta solo quiero que lleves esto contigo. Eres luz, eres milagro, eres respuesta, y donde vayas, donde estés, nunca dejes de creer en aquel que te salvó 2 veces, una en el río y otra en tu corazón. Delfina firmó con su nombre completo. Dobró la carta con cuidado, la envolvió en un pañuelo bordado con hilos rojos y la colocó en la almohada de Esperanza. Esa noche, Delfina no cenó, no habló mucho, solo le pidió a Soledad que se quedara a dormir. «Claro», respondió ella con los ojos húmedos. «Estoy aquí». Esperanza también sintió algo distinto en el aire. «¿Estás bien, abue?» «Estoy en paz, mi niña. Dios ya me respondió todo». Esperanza la abrazó fuerte. «Yo también estoy en paz». Al amanecer, el gallo cantó más temprano que de costumbre, y un rayo de luz entró por la rendija de la ventana, iluminando el rostro de Delfina, que dormía con una sonrisa serena. No respiraba, pero su piel no estaba fría. Estaba quieta como quien ha llegado a casa. Soledad la encontró así. Esperanza se acercó y no lloró, solo besó su mano, y abrazando a su madre, susurró: «Ya no tengo miedo. Ella sigue conmigo, aquí», tocándose el pecho, «aquí vive». Aquel día, el pueblo entero salió a despedirla. La mujer que crió una niña ajena como si fuera sangre. La mujer que oró por todos. La mujer que murió dejando fe en cada esquina de su casa. Y nadie lloró por pérdida. Todos lloraron por gratitud. Porque cuando muere alguien que amó como Delfina, no se va, se multiplica. Habían pasado años desde la partida de Delfina Montiel. Los muros de su casa seguían en pie, pero la risa de Esperanza ya no corría por los pasillos. La niña de trenzas y sandalias ahora era una joven mujer de mirada firme, paso seguro y alma sensible. Vivía con Soledad, su madre biológica, en una pequeña casa que construyeron juntas cerca del mismo río que un día cambió su destino. Había perdonado. Con tiempo, con lágrimas, pero también con amor, y ahora, con el corazón limpio, esperaba dar a otros lo que un día recibió, una oportunidad. Frente a la nueva casa había un letrero de madera pintado a mano: Hogar, esperanza, para niñas sin familia, pero con futuro. Cada día al menos una docena de niñas corría por el patio de tierra con risas fuertes y rodillas raspadas. Eran niñas que venían de la calle, del abandono, de la pobreza, del silencio, pero allí encontraban calor, comida y fe. Esperanza no las criaba con caridad, las criaba con dignidad, les enseñaba a orar, a escribir sus nombres con orgullo, a decir gracias antes de comer y perdón cuando se equivocaban. «Tú vales mucho», decía a cada una, «no por lo que tienes, sino por lo que eres, y eso nunca te lo puede quitar nadie». Cada aniversario de la partida de Delfina, Esperanza y Soledad iban al río. Llevaban flores blancas, pan dulce y la carta que ella escribió antes de partir. Esperanza la leía en voz alta como ritual. Las niñas escuchaban sentadas en círculo, muchas sin entender del todo, pero sintiendo algo sagrado en ese momento. «Ella no fue mi madre», decía Esperanza, «fue mucho más que eso. Fue el milagro que Dios envió cuando yo era solo una bebé, olvidada por el mundo, pero recordada por el cielo. Y el río, ese río que un día fue escenario de abandono, ahora reflejaba redención». Un día, una reportera local llegó al hogar para hacer una nota sobre el proyecto. Le preguntó a Esperanza: «¿Qué la inspiró a hacer esto?». Ella pensó un segundo y con los ojos brillando respondió: «El amor de 2 mujeres, una que me dio la vida y otra que me enseñó cómo vivirla con fe». Esa noche, bajo un cielo estrellado, Esperanza oró sola en el pórtico como hacía Delfina. «Señor, gracias por no haberme soltado nunca. Gracias por las lágrimas y por el propósito. Hoy sé que todo lo que dolió sirvió. Y si alguna vez tropiezo, recuérdame que fui salvada 2 veces y que mi vida te pertenece. Y en el silencio de la noche, con las estrellas como testigos,
Una nueva generación dormía en camas limpias, soñando con un futuro que alguna vez pareció imposible, porque donde hay fe, siempre hay esperanza. ¿Y tú? ¿También has sentido que Dios te miró en medio del abandono? ¿Alguna vez te levantó cuando todos te dieron la espalda? Nunca es tarde para vivir un milagro, y nunca es poco lo que Dios puede hacer con un corazón dispuesto. Comparte esta historia y recuerda, los verdaderos milagros no hacen ruido, pero cambian destinos.